Salom horas madihita saluhutna di hamuah kadamang dohot dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion di Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatani Tuhata jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di Minggu Patuluhon dung Trinitatis di tanggal 21 Juni 2026. Ima hatani Tuhata natar surat di buku sada Musa bidu 20 sada ayat walu rodi ayat 20 sada. Doho topik ni minggu saluhu do di ramoti debata. Pemeliharaan Allah adalah universal. Hujah madihita tapai hutihuk madibagasan rohat tabe songonoma di dok hatani Tuhata. Jadi dung lambalga poso-posoi jala sirang susu marharwa bulum ma si Abraham di ari nasirang susui si Ishak. Dungi saidi ida si Sara ma anak ni si Hagar buru Misri na tinubuhon di si Abraham mangarehe. Jadi didok matu si Abraham pabali ma hatubanon rap dohot anak nai. Aidang manean anak ni hatubanon rap dohot si Ishak anak ki. Alai sugu si tutudo rohani si Abraham dihatai alani anak nai. Alai ninna debata matu si Abraham. Unak sugu roham taringot tu danaki dohot taringot tu hatubamu. Tangi homma sudi nanidok ni suara ni si Sara tu ho. Ai marhiti-hiti si Ishak do targoar di ho pinopar. Anak ni hatubamipe bahenokku do gabe bangso alai pinoparmu ala pinoparmu ibana. Jadi di pasugut si Abraham manugut nai hehe dibuat masagu-sagu dohot aek sa tabu-tabu dilehom mai tu si Hagar. Di pasadakom ma tuabarana dungi di palau ibana rab dohot danaki. Jadilah homa ibana hape lilu do di halongonan berseba. Jadi duk sudah aik sian tabu-tabui di papeak ma danaki tutoro ni rabba mekmet. Dungi di paholang ibana lahu hudul arga sasinior siani ainin nado. Daktar paideida au danaki lahu mate. Jadi sai hudul ibana todong siani huhut dipangiar suarana jala tumatangis. Jadi ditangihod debatama suara ni danaki jauh-jauh ma suruan ni debatasian banua gijang di si Hagar ninna mamadog ibana. Ahadiho ale Hagar unak ko mabiar ainunga ditangihod debata suara ni danaki sian hapiahan nai. Hehe maho pahehe mada danaki jala tugu ibana dohot tangammu. Ai bahenok kudo ibana gabe bangso na bolun. Dungi di patonggor debatama mata ni si Hagar gabe di ida masa damual. Jadi lahom ibana manggohi tabu-tabui dohot aek jala painum danaki. Dungi di tupak debatama danaki magodang laos maringan ibana di halongonan diulama parsioron. Jadi maringan ibana di halongonan elaparan gabe dibuat inanaima sada buru Misir bahen jolmana. Ima hatani Tuhata. Duk tajaha jala tabigi turpu jamitao nakamang dohot tamuinang pinomat adong ma dua hal nanaing dohonon na tuhita siane. Dukta begiate jala dukta jaha dua hal ma nabui taputi hisiani na perjulu totu
marperdumuan tu topik ni minggu tai nama dok saluhu do di ramoti debata. Pemeliharaan Allah yang universal. Mana perjulu nanaing dohonon natuhita. Mungkira nasalilingon say adong dosian hitaon na menganggap pabua naholan si Isak do di pasu-pasu debata. Ala ibana do anak na pinarbaga-bagai jala tutu nagabe ahli waris panean. Anggo si Ismail dang di pasu-pasu debata. Buasa tutu sadara ala sata madok songoni ala anak ni hatuban ni si Abraham do ibana. Memang molo tabereng sian sudut pandang hajol maun dak salara natadoki. Alai turpukom anuaing nagabe saksi di hita jala menegaskan tuhita pabua nasoholan si Isak di pasu-pasu jala diramoti debata. Doho do si Ismail. Hatik pe songon natado nakin anggo si Ismail dang anak panean bagai-bagai ibana si Isak do. Anak ni hatuban ni si Abraham do ibana. Jala huroha di halak Israel imajo na buita tusin waing marhiti turpuki dangadong dalan na anak ni hatuban gabe si jalo tiatianan manang penerima warisan. Dangadong hak waris di ibana. Imana jo nabui nuaik ta atusi marhiti hatorangan ni turpuki. Ikon anak natubu sian istri nasahdo rupani. Jala ido nuaing nataida di bagas sa turpukon. Asing majo molo tabadiko na notwaka pangatusion manang disuku na asing ba boido berbeda te alay nataida siya turpukon ba holan anak natubusian istri nasahdo nagabe panean. Hamua kadongan aha manaing renukonota sian hatorangane. Tutu nanaing dohonon na siani ima pabua pasu-pasu manang pangaramotion ni debatai universal do. Ido nakin natadokon hobbar tu topik ni minggu. Lapatan na tu saluhu do. Kepada semua orang. Dang mardeba-deba. Dang marbahir-bahir. Dang interlokal. Manang dang lokal. Ate. Universal do didok rupane. Dang mamereng parbangsoon. Dang mamereng bahasa. Dang mamereng sukuna. Dang mamereng rasna. Dohot aka perbedaan manang parasingan na asing nabui tapar napuna. Sude jolma jala sude bangso do di pasu-pasu debata. Imanuaing nabui ta renukon manang ta simpulkon sian turpukon. Sude do di pasu-pasu debata. Sude do di ramoti debata. Doho do si Ismail. Dakola si Isak. Tutu sian pemahamani barani mahita madok nuaing dangadong bangso naso di pasu-pasu debata. Jadi sotuk tapikir rupani holan halak Eropa di pasu-pasu debata. Doho do halak Asia. Doho do halak Afrika. Doho do aka na di benua na asingi. Dakolan halak Yahudi. Manang holan halak Israel na di pasu-pasu debata. Doho do halak Batak. Doho do halak Jawa. Doho do halak Madura. Doho do halak Dayak. Doho akasuku na asingi. Dakolan na botar kulit na di pasu-pasu debata. Doho doaka na lum-lum kulit na biro ngate. Nasa umatang. Doho na so jelas warna ni kulit na. Jadi sudi warna kulit. Mau putih, mau hitam, black. Mau saumatang. Sudi do di pasu-pasu debata. Dakolan na mok-mok. Kom-kom ate. Doho do na kurus di pasu-pasu debata. Dakolan na tibo na gijang na rupani. Badan na doho doaka na pendek. Pokok na sudema di pasu-pasu debata. Dohonot tama marlaku tu sudedo pangaramotion ni debatai.
Lau songonido sebalikna moloro toru manang picak-picang ni debata takolat tu sebahagian halaki. Marlaku doi tu sude tanpa pandang bulu, tanpa melihat status nang jabatanna. Dada ala presiden ibana rupani gabedang marsahib be. Dada ala na menteri ibana gabedang adong be persoalan. Misalnya rupa ni moloro banjir, lewat membanjiri buti. Dan mungkin hola jebu ni ruas ni huriai ditodong banjiri. Alamar tetangga rupa ditai dohot ruasi bajebu ni pad ditai petongdo disoro aiki. Dan mungkin dohonon ni aiki nang lawi tasi jebu ni pad dita dui. Inna rupa ni danga doong yate. Isa asa do sude molo sapalaro. Moloro las nyari dan mungkin hola jebuni akaruas gabe hona las nyari jebuni situa dang sudedo hona. Jadi molo tu sudedo manang universal do pasu-pasu pangaramotion di debatai lau songoni do sebalikna picak-picang toru-toru ni Tuhani merlaku tu sudedo dan adok status di si ala padita ala situa ala parari Kamis ala parari Selasa, manang korama, gabe dang marsahib be, dang tu sudah be marlaku. Hamu kadongan rumang ni panarihono ni debata di si Hagar dohot anak nai si Ismail, pui mai taida rupa ni di ayat 10 tolu dohot di ayat 10 alui anak ni hatoba mipe baheno kudo gabe bangso ninna disi. Dungi muse di ayat 10 alui lam dipertegas hehe maho pahehe dana kijala tugi bana dohot tangamu ai bahenokku do ibana gabe bangso nabulun menjadi sebuah bangsa yang besar. Jadi takolan pino pernisi Ishak di pasu-pasu debata. Pino pernisi Ismail pe di bait debata do gabe bangso nabulun. Jadi memang molota jahai di Biblia non jala telusuri marhiti-hiti akka sejarah. Rak di pasu-pasu tuhat taido. Di ayat 10 pitu rumang ni pasu-pasu ni debatai dido di tangihot debatado anggu-anggu ni danahi dohot hoi-hoi ni si Hagari. Jadi duk say tangis danaki naso mangan naso minumi berupani sahat do tuban wagicang tangis nai anggu-anggu nai gabe di bege debata disuruh ma suruanna lau manarihon ibana. Lau sido nanido na dia 10 sia disarihon debatado si Hagar dohot si Ismail di si panganon dohot si inumon. Di ayat 20 ditupak debatada dan magudang disertai hingga bertambah besar didok jalaga besa halak pemanah diulama parsioron ido didok disi. Jadi gabe ahli pemanah ibana dohot akka pasu-pasu na asing dope na sopola digurito rupane diturpuki na pasti di pasu-pasu debata diramuti debata do si Ismail dohot si Hagar atik pe statusna songon hatu badunak keningan di jabuni si Abraham. Napa dua kon nabui tai desia turpukon ema pasu-pasu ni debata ditiki masa hamaulone berkat Tuhan di masa-masa sulit. Ra hitape hiado songon nani alaman ni si Hagaron. Hiado mengalami songon nani alaman ni si Hagaron. Tunga pala maol parnguluoni tahilala. Hira naswadong be tahilala jalan keluar. Hira naung mentok sude. Tusiamu tu habirang tangadong be tujulu tu pudi nga mentok be bana. Hira na kehabisan akal tahilala. Hira na kehabisan gugu hita. Jadi persis songon posisi ni si Hagari rupani dang diboto ibana be manangah si bainon. Songon nabi nain ni si Hagaron ia jalan satu-satunya mengurangi beban itu adalah membuang anaknya. Daripada mate hamina dua narohana dibolok konibana
denaki di bae tu raba-raba na meti. Atik pe dakte gai bana mamereng rupane daripada sude mate na alai hati nurani na madok tongdo dang tega mania dora hati-hati ni bana mamerek songoni. Nah, di saat-saat si songoni manuaeng roh pertolongan ni debata tu si Hagar diubah debata air mata ni danaki diubah debata air mata ni si Hagari gabe mata air ayalana duk sahat anggu-anggu ni danaki duk sahat tangis ni danaki tubanua gijang jala di bege debata gabe di patonggor debatado si malolong ni si Hagar mamereng mata mual di jolona asa adong inumona. Jadi dung dubuk kaibana si malolong nai rupani itur dibereng ibana ma adong mata mual disi. Songonima panarihonon ni debata di si Hagar. Di saat-saat sulit ketika hamauloni ngasosod di julu di sido debata hadir bertindak paluahon ibana sian hagogoton nai. Hatik pe sugudu nakir rohani si Sarah dohot si Abraham di si Hagar dohot anak nai si Ismail. Ala yang go debata disarihod do ibana. Disarihod do si Hagar, disarihod do nang si Ismail. Dipasikop buhalna. Disima taida akamang dohot tamuinang bedana totunga sangat berbeda ate tuhat tay dohot hajol maun. Anggo jolma si Raja Tiga dote. Si tujang nagadap nanin nai. Anggo tuhat tay si guna tinggang do. Anggo hita dung hehepe asa ditugu. Hehe maho asa hutuguin ayang gurung do hehe. Bahasa pula tuguo nate. Ditiki natinggangido ditiki natuk kapido rupane tuguon. Anggo kehe arak pola tuguon ni ngabui mardela sadiri noni. Tuhatai justru ketika dia jatuh matinggang di sido di ulurhon di leon tuhatai tanganna manugu-nugu si Hagar dohot si Ismail. Hamuah kadongan saha porsiaon. Laos keyakinanido nuaing na tayakini na taha porsiai. Pabua nang hitape sarihonon ni debatado. Dakolan si Hagar, dakolan si Ismail, dakolan si Ishak, dakolan halak Israel. Doho dohita marsada-sada sarihonon ni debata. Dakolak kita doho doaka dongatai. Songo dia debata manarihok kita. Totu alusna maragam do dalam ni debata manarihok kita. Dia marumang ni panarihonon ni debatai daktar hatahok kita ala ni godangna. Disarihod do si panganota, disarihod do si inumota para bitota songon naung tajamitahod diturpuk episteli urupane. Disarihod do sude narikok dihita. Si panganon sinumon para biton dohot akan narikok dihitai. Bahkan masa depat tape disarihon tuhataido. Songon hatani edekoriate disarihod do toktong ngoluta saliling mangulu di tanoon. Sah rodi saliling-liling nai. Amen. Martangiang mahita. Moliate mariho Tuhan di hatam na kubigi hami pasu-pasu may jala paurat di bagasan rohanami asa di parbuho katami parbuin na dinggan parbuin na tonggi di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.